Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Mężu natchniony przez łaskę, promienny wzorze świętości, cześć Tobie dzisiaj oddając, sławimy Bożą potęgę. Kapłan najwyższy i wieczny, przywrócił Bogu swych braci, dając nam nowe przymierze, obdarzył ludzkość pokojem. On Ciebie w swojej mądrości uczynił sługą zbawienia, abyś i Ojcu dał chwałę i Jego życie ludowi. Duch Cię Najświętszy namaścił i ustanowił pasterzem, abyś pokarmem zbawiennym nasycił lud odkupiony. Teraz, gdy niebem się cieszysz, patronem bądź dla Kościoła, uproś dla Jego owieczek płomienną miłość Chrystusa. Bóg w Trójcy Świętej jedyny, niech przyjmie pieśń uwielbienia ten, który Ciebie nagrodził za wierną służbę dla Niego. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu. Aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką ubogich z ludu i będzie ratował dzieci biedaków i zmiażdży ciemię życieli. Będzie żył długo jak słońce, jak księżyc z pokolenia na pokolenie. Będzie jak deszcz spadający na trawę, jak rzęsista ulewa, co nawadnia ziemię. Za dni jego sprawiedliwość zakwitnie i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wrogowie będą bić przed nim pokłony, a przeciwnicy pył będą lizali. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary,
królowie Szeby i Saby złożą daninę. I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci. Wybawi ich od krzywdy i przemocy, gdyż krew ich cenna jest w jego oczach. Będzie żył i przyniosą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego. Nieustannie błogosławić mu będą. Obfitość zboża będzie na ziemi. Szczyty pagórków zaszumią kłosami jak Liban. I rozmnożą się mieszkańcy miast jak polna trawa. Niech jego imię trwa na wieki. Jak długo świeci słońce, niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. Błogosławiony niech będzie Pan Bóg Izraela, który sam czyni cuda. Na wieki niech będzie błogosławione jego imię, a jego chwała niech wypełni ziemię. Niech się tak stanie, niech się stanie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca, albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice, i posiadał wszelką wiedzę, i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał.
miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości i nie szuka uznania. Nie unosi się pychą. Nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się skończą. Albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Starszych, którzy są wśród was, proszę ja, również starszy, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić. Paście stado Boże, które jest przy was, strzegąc go nie pod przymusem, ale z własnej woli, jak Bóg chce. Nie ze względu na niegodziwe zyski, ale z oddaniem. I nie jak ci, którzy ciemiężą gminy, ale jako żywe przykłady dla stada. Kiedy zaś objawi się najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędnący wieniec chwały. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Oddał życie za swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Oto pasterz, który miłuje swoich braci i gorliwie się wstawia za swoim ludem. Dzięki ci składam, Chryste, dobry pasterzu. Ty mnie doprowadziłeś do swojej chwały. Spraw, aby lud, który mi powierzyłeś, razem ze mną uczestniczył w twoim królestwie na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
okazał moc swego ramienia. Rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Ci składam, Chryste, dobry pasterzu. Ty mnie doprowadziłeś do swojej chwały. Spraw, aby lud, który mi powierzyłeś, razem ze mną uczestniczył w Twoim królestwie na wieki. Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze jak Mojżesz modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie. Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, z Twojego natchnienia święty Józef Sebastian, biskup, słowem, pismem i przykładem uczył dróg sprawiedliwości. Dozwól przez jego wstawiennictwo,
abyśmy nieustannie wzrastali w poznaniu i miłowaniu Ciebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.